thiaj de los tsis tau su na. Yuav mus ua hauj lwm, yog ib tsoom phooj ywg leej twg xav pum lub sij hawm kuv mus hauj lwm los caum qab nrog kuv mus saib na. Zoo nyob ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tag kis no kuv yuav mus noom kuv lus txom tag nrho thaj chaw no na. Tej txiv dej txiv tsua no cas xab npaum no hab lauj, xab xab tsis npaum no xab tag tej txiv dej txiv tsua no. Lub sij hawm no yog lub sij hawm kws tab tom yuav mus ua noom na. Kuv caij lub tsheb no tuaj tog tus nas Yij Pus txog thaj chaw no. Kuv tus nas Yij Pus nws pw rau ntawm lub hotel no na. Ces kuv tag kis sawv ntxov caij tsheb tuaj tog nws ntawm no, xa nws mus rau tom lub chaw ua noom. Ces lub sij hawm kws nws nkag mus ua noom lawm ces kuv kuj pw tog nws. Tsaus ntuj nws lawb noom lus ces kuv rov qab thauj nws los rau tom chaw pw no na. Ub, Yij Pus tej qhov puj mas muab xab xeb Yij Pus txheej lauj, Yij Pus mus ua noom los tuaj xa txaum txhib huv xwb na. Peb Hmoob yuav tau kawm na. Ua tej txiv zeb txiv tsua no los puab ua tau zoo kawg li lawm. Xab li xab na. Los kuj yog vam meej txheej li lawm. Tej ib ncig ntawm no los puab cog paj xyoob paj ntoo rau kom ntsuab xib xab, cog rau kom yus tig mus rau qhov twg los xob kub kub na. Ib qho zoo txheej li na. Ces kuv yuav coj peb mus saib rau huv lub tsheb kws kuv ua noom no na. Txawm dlawg rov qab mus saib os. Tab tom yuav mus ua noom na, haus ib qho lib pho ntawd. Cov lib pho no mas cuag nkaus tshuaj neeg hab os, muaj ceem kawg na, muaj zus kawg li, haus mas pw tsis tsaug zog li na. Puab tej tsheb no puab ua tau zoo li zoo. Tso kuv ntxov peb saib xwb os, thaum kws nws yuav ciaj mas nws zoo ua ntag na, tawm plawg no. Nws qha rau yus xwb has tas, tsuj, tus nplej tsev koj li mas, xab tab no mas, tawm plawg mas nws tas, xab tab tag tsuas xa tawv xwb hab. Tej tsheb no tau lus zoo li zoo, dlha puas puas tawm los dlha tus quas yeeg xwb, cuag nkaus nab nraug xoom nqaj xwb li. Muaj kooj xwb na, lub cig cig no yog lub kooj na, yog tsheb xi phoom ub no tes lub no yog lub kws yuav luag ua pov thawj na. Tes seb kuv thaub qaab xwb os, kuv thaub qaab los nwg has tseem muaj chaw qha xwb na. No lub tsheb kws pum no yog lub nyob tom qaab na. Ho kaab ntsuab tes yog kaab kws nwg qha tas koj moog ti lawm. Kaab lab no tes nwg qha tas koj ti txhaaj ti dlhau heev lawm koj yuav ntxaus na. Tes yug yuav tsum tau ntxig na. Tso kiag kiav thaub qaab na, nwg qha tej no xwb. Tes kuv moog ua noom na, kuv yuav ib lub cov kws ntxuaj ntxuaj cua no na, ib lub cav ntxuaj cua na. Xwb os. Txog li qub lawm na. Nwg qha sij hawm xwb tas teem pes tsawg moos hab no na. Nwg xam maj kov laib npaum ub npaum no. Nuav yog tso pheej, tso Bluetooth, tso CD, tso lawv txhua txhua yam. Yog koj tsis tso koj tsom qaab. Nuav muaj chaw qha kis huv xwb. Tag taam sim nuav lub kws zoo nkaus lub nkoj no na, nkoj yaa no na, tas yog koj lub chaw kws yus nyob na. Taam sim nuav koj nyob rua qhov twg na, txuj kev maim lej no txwv na. Qha tau huv xwb tej nuav taag nrho na. Qoo tag tag, mab xua tej nuav na, yus xaav muaj qha tas koj yuav moog le caag no na, koj xav maj xaiv cov kis nuav laib na. Tes kuv tsi xaiv, vim tas kuv kiv tes kuv paub lawm tes kuv tsi xaiv na. Kiv koom thej Thaib teb nuav tes dlha tsi txhawj na. Txawm nyob koom thej txawm nyob twg los tsi txhawj lawm. Tes tsi yuav tes muab nwg tua. Yug tsi xwm cov nuav na, tes nwg ci qhov muag dlhau lawm tes yug xaav muab tua na, kom nwg txaus txaus txhob ci yug lub qhov muag tes nas no na. Tuag hlo lawm tes tshuav lub sij hawm nkaus na. Kuv nyob no tes kuv ua noom tes kuv tsi txhua lawv ua leej twg li, kuv nyob txaav txhib rau luag caij ua luag qhev txaav txhib xwb na, tsi tau ua nom ua tswv na. Kuv mus ua noom, kuv xam maj coj tog txaus ncoo mus pw xwb. Kuv lub luag hauj lwm xyov yog ua hauj lwm los caag, muab tog txaus ncoo yim nab tes mus pw. Puab mus ua noom tes yus pw tog puab. Hauj lwm lub xwb xyov luag has tseem kaam nrad yug ib hlis ob vaam, ob vaam tawm na. Kuv thiaj tas pw ua noom xwb tes zoo ib qho zoo lawm hab. Thaum luag mus ua noom tes pw tog luag xwb tes tib leeg nyob hab kub tes kuv nkeeg tib txhib tes kuv txawm yuav lub caav ntawd no, lub caav no, caav ntxuaj cua no na. Lub nuav na, lub nuav tes nwg muaj chaw qheb tua, qheb tes ua noom na, ua noom li no na. Yog tua tes tuag lawm. Tes txuj xaim no tes hlua faiv no na, tes nwg moog nkaag rua ntawm qhov no na. Tes kuv coj lug ntxa rua huv no na, ntxa rua huv no lawm nwg nkaag rua no. Qoo tag tag, yog kuv tsi ntxa rua qhov tes kuv yuav ntxa rua qhov no na. Qhov no na, nwg qha tas e txag npaum li caag hab no na. Nyob ntawm kuv na phu npawg txawg no na. Tam sim no yuav txug kuv lub sij hawm mus ua noom hab. Kuv yuav pais na, tsoom phooj ywg na. Nov qab has rau mej lawm na, lub txhib kws peb caij caij no mas peb xyoo puab hloov ib zag, peb xyoo puab hloov ib zag. Vim tas Yiv Pooj tsi pub caij dlhau na, peb xyoo tes puab hloov na. Tes puab muab lub txhab lub paij lab coj lug rau yus caij na. Caij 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 peb xyoo tes koj yug txawm dlha laib pes tsawg mais kiv los puab yeej hloov na na. Vim tas txhib txug peb xyoo lawm tes puab kawg hloov na na. Yiv Pooj mas Yiv Pooj muaj ib lub tswv yim zoo tshaj tas txhib tes xwv txug peb xyoo xwb tsi pub xwv txhaaj na. Xwv txhaaj tes lug Thaib tes puab tas tsi plos phais lawm no na. Tes nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv dlawg, hnub no kuv tsi muaj noom ua kuv lug tsom ib qho me me no rau peb saib xwb. Ua ntej kws yuav xaus ntawm no thov kom ib tsoom phooj ywg sawv dlawg noj qab nyob zoo nawb.